Waraduhevye ndakera. Kubaheba, ariko no kubaheba kwanyu ndabona vyovyo ntacyo nari bikubitira kuza. Uje kuncira kwa Matiyasi. Nabo. Ubwire uti murungikira ubwo bwato. Uzobukoze. Burya bwaratoze. Burya buragwaye, bwaratobotse nawe utije mwene kibutura acaza yabutoboye. Ego. Sawa, reka je ndo kurondera ubwatsi Genda. bw'ingurube. Sawa sawa, genda turabona. Sawa. Ego. Tiyambu. Sawa barira. Sawa. Sawa Debora. Sawa. Debora. Debora. Kuvoma ni Debora. Ku isoko ni Debora. Gusenya ni Debora. Debora tangwa kunywa isoni Debora mu bashinga ntaye nawe. Debora weretswe uravugishwa nire kuvuga ko gwayikorera. Navyeretswe. Debora weretswe. Debora je sindamenye ko je navyaye umwana nk'abandi nuko navyaye ibisigo. Abana wihaye ingingo yo kuja urabakubita. Wigize umurezi. Debora ushaka nzana kuvume Debora upfe wangana nka Gahini. Wigize pasiteri, wigize umuyobozi w'indero, ubu naho sinzi data wigira dogoteri, abagwaye inzoka, abagwaye korera. Va amaso Debora. Va amaso. N'abagore. Debora mwananje. Sa. Je numva ameze nabi mwana. Uriya mama Imana iragukiza. Imana irankiza ariko numva aho bigeze mwunjana kwa muganga. Mpamagare pa. Mpamagare. Dawe! Nibiki ko mwikoroza nibiki? Mbe papa Debora uva ngo ndikoroza. Burya iminsi ntoze ndwaye ntuyizi. Aho urareba. Ega papa Debora ntabyibona. Umviriza rero ndakubwira. Jewe ngomba nje kumara ahantu ha mwarabu. Ama rero yambwiye ko amamahera uno munsi. Ama nawe uba urikoroza. Ariko papa Debora wewe urantangara. Ariko urakanguye uje kumarira nko ya mahera. Umarire ntumarire nicyo kimwe iwanje. Iyarondera uronderera umufuko wawe n'inda yawe. Ko tarya. Ubeshejweho na mpwemu yera. Iyo ntaba nicira inshuro simba mbaye aho ubona ntunzwe na rubanda. Aho urarembye nka Mariya turetse n'ibyo ku Aho Debora ntwara kwa muganga. Nyereka kwa muganga jewe abagwayi. Wenda kuzi wewe, wewe wa mugore we. Papa twara mama kwa muganga aragwaye. Mwene nyoko murundi. Jewe nta mwana wanjye. Bazoza yaborewe iminsi yose. Uko bukeye uko bwije. Agatembagara. Ushaka amahera nakoreye indu yose bayanyime ku munsi wa nyuma. Aho yakwima ntacyo mpomba jewe papa Debora. Ego ni jambo rya Mungu. Ndabazi bashe, ndabazi. Abagore ndabazi. Ndabazi kandi nabo kaba kawe. Kagutwaye ubwoko. Wagaze wewe. Abo kwa Simoni. Sa. Ehe. Mwaramutse. Kibuto. Urazinduka. Mwaramutse. Ite mufasha. Ko muri ngabo. Simoni. Uje kumara aha. None amutera ingofi. Umenga mwashwanye. Twende kwa yavuze kazungu ko atazo duhema tutamata. Mbe Kibutura nabuze amahoro mu rugo iwanje. Ngo aho urara urakanagaye ngo uje guhitana umugabo wawe. Agira ntware kwa muganga ntahaja. Ntahaja. Dusangiye amahera ndakura jenyine naze tugende kwa Marigira. Papa ntava adatwaye mama kwa muganga. Reka n'uyu mukecuru niyisema y'agakobwa. Mariya. Simoni. Twende kwa mahajya ahantu reka kwishinga umugore. Reka Aho arakomeye ntutuzagora bigira iki. Uze usanga yacumbye. Mbeki utojenda umugore wawe. Umbereza wa So mutagirinde baba bakino. Uri umugore w'ubundi. Ndi umugore wawe, ntabwo nagira ndi umugore wawe. Wowe gushinga itegeko mu rugo iwanje, nakubwiye ndakwiyamye va hejuru. Mariya, je ndagiye. Genda, nakubwiye ko papa atava aha. Tugende kwa Mariya. Simari reka kuvuga inkwano umuntu. Ugomba usiga umushonyi umuntu ubona. Warangiza ikimuga. Aho urarenze ga Mariya. Ndarenze nyine. Erega Simoni ururimi ntacyo rupfana n'umuntu. Ururimi ntacyo rupfana Ntacyo n'umuntu. rupfana n'umuntu. Ehe rero sigara uvugisha urwo rurimi rwawe. Sanga utaracikana. Tugende. Nibagize abagore bigirije. Tugende. Uze gusa nk'ashonje nguyo. Umenga ntibamenyere n'imyaka mubanye. Mariya abagenzi bawe bawe bama bamwosha iminsi yose uko bukeye uko bwije. Sigara uvuga. Ujya mubwira umugenzi Shadebora. Jya mwarimu wawe. Ukuri kw'Imana, aho jewe numiwe. Uyu se mwarimu wayo? Siwe, usanga atariwe ngo duca. Oya Debora. Nimba atari umuzimu je ndemera ducanye ndabe. Ndabe ko utampenze Debora. Ndabe ko utampenze. Ingo, Ngo tugende, siwe. Niwe Debora. Nguyu. Simone, Sa? mwaramuse. Debora kutagiye ku ishure. Simone, kwe kutarungitse umwana ku ishure? Buga. Kwe kutarungitse umwana ku ishure? Ni ijambo ry'Imana ryambwiye ko we wapfuye. Ni hamwe yo kurinda nyene ntagomba nje nganiruke nagira n'umuzimu. Je ntigeze ingorana na gatoyi, napfuye gute? Ndagasanze muhira kamwe ngo wapfuye ngo muri mu kigandaro. Nagira naje nagomba mpapeza mu kigandaro iwanyu. Vuga. Simone, Sa? umwana wawe yaratunaniye. Ni umuguruguru, akubita abana, ntiyubaha abigisha. Rero nagomba ndakubwire, utamuhanuye hakiri kare, utamusubiyeko, amazi azorenga inkombe. Nama mvuga. Ahubwo mumpe ndamusobanurire kw'ishure kuko afise ikibazo, ndabaha saa 3. Urakoze, urakoze mwigisha. Ntabara umutware. Ntabara umutware niyo nari namutwaye ndavyigiriye. Debora, tugende. Genda hoki. Urakoze mwarimu. Egera, igihe turasherewe amasaha aragiye. We ntogenda. Debora, canke ntushaka kunguruza? Genda. Ah, Canke tugende turasherewe, mbega utumva. Genda, ndi nyuma yawe, ndazana ubwenge bwanje. Nyaruka rero. Genda rero, ndaje. Sindagutange kw'ishuri. Genda. Katarina. Katarina. Agara gatoya icyo ndakubwira. Sawa. Sawa. Icyo nagomba ndakubwira. None kivuge. Sinzi ko bibanza kutubisa gatoya tukaganira. Sinzi ko duha umwanya. Ndawubahaye. Katarina. Kandi uno munsi nabonye ko nogiserura nkakubwiza ukuri. Gatarina, uvuga ukuri. Ubu umukunzi wanjye. Wahejeje? Oya, sindaheza, ahubwo ndindiriye inyishu. Inyishu iva? Inyishu iva kuri wewe. Gatarina, tujya kuva mu kigumagara n'abahungu cishanga tugenda kuva kagoranaga nako gahungu katagira n'icyo kumara. Ahurira induru nawe nyene. N'ubu ngo bw'iki gihe busigaye bufise ingeso nk'iya Debora. Twaronse Debora w'umuhungu. Ahubwo mbona ari ibara. Ka Debora ngo ntakuzi. Ntakonzi ico kagira indero kanyereka. Kuri uyu mutumba wose niko konyene bavuga. Ni kagashano nyene, ndabira ingene gasa. Ndakubwiye rero shaba mwa mukecuru bw'umukobwa mwasaziye iwanyu. We gira indero, je no gutatagura ubunyani mutanzi no guha indero bimwe bigira ngo ntugire. Wa mwana we, bugira indero, uyu ntungana, ntimungana na Yimpe gato. rero, yimpe rero we. Ndashobora kuyiguha jewe. None uri umupasiteri mukuru muri aka gace yimpe. Indero yananiwe guha so wawe akayiguha wewe, nivyo nayiguha. Kuvoma Debora, gusenya Debora, ku rusengero Debora. Kubera tandebwira. Murakoma muntu mbese bitera. Kandi wowe uravye nawe usanga ufise amashetani mu mutwe. Mwa bukecuru bw'umukobwa aha je nobakubita hama mukagenda murira gushika. Dukubita turazi. Hoci, genda, hoci, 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 ko mutumva iyo bahagarara nari kwiruka. Turahatswe. Turahaswe kweri. Mana, n'aya mazi turagaruka kuyavoma. Ni ukuri asha. Debora! Debora. Debo. Debora. Debora! Uri he? Hey. Debora. Debora, none Debo. Uri gutekera ko nakubona mu gikoni? Ndi mu bwogero. Debo! Sa. Uri mu bwogero? Ego. Debora, ko nenda ukeneye ngo ndakubwira. Injira, nahejeje. Debora. Ninjira, uri kuroga Debora. Debora, umbwira ngo uri kuroga kandi mbona imyotsi. Kubera ko utatekeye mu gikoni ga Debora. Mu gikoni harafise akazi kayo. Debora, mu gikoni, Debora, igikoni naco batubwira ngo ugitekerere. Igikoni tuzocogeramwo. Ego, ni ijambo rya Hama mu mu. bwogero naho tuzohatekeramwo. Aho uri mu kuri ga Debora. Ego. Icara ngaho gusa. Nicare. Eh. Nicare. Icara. Nangwa icara ndakwereka ibintu umfashe. Nangwa reka nicare ndabe ivyo bintu ugira unyereke Debora. Ngaho ngo mbwire. Debora, usigaje gutekera mu kazu ka sugumwe. Akira. Debora. Usigaje gutekera mu musarani. Debora, nakubwiye ko indya zo mu bwogero arizo ziryoshye. Eh, ziraryoshye. Wewe wa mwana wewe. Wewe uranamye wewe. Eh. Debora, biraturira Debora. Akira gusa. Ego ni ijambo rya Mungu. Debora wa Ukagicira, ukagicira, ukagicira cyangwa ukagita. Urambona. Debora, nimba wafashe gahunda yo kunyica, nzokwangara ndagusigira muri ino nzu. Hama Debora, we nawe utapfuye wangara nka gahini, nka bya bihora bihora biza kundira ibitobo. Akira. Gira Deb. Bisoma kubise. Je nzokwangara, Debora, ngende canke usigare ngaho. Je uyu Ushaka kunyica jewe mwana, sinzi ko ari igisigo, nzohamagara abakozi b'Imana bakubita ku biganza wagawe. Urayisinziriza gusa. Ndaguteze fiziki. Subira kandi utomboze simbata. Bambwiye ngo rerekwa erekwa turabe fisiki. Inkoko. Debora, warayibonye Debora? Ah, ntiweretswe. Debora, umvye, ndakubwira wane inkoko nzanye niya je na wewe uyiteka mu bijumpu, uzoyiteka mu biharage, tuyirisha ubugari, ico uzoshaka cose. Debora, iyi niya je na wewe, genda uyibike. Te ntiyava indo. Ah, niko doma irakijijwe nijyana, ariko niwayitekera muri douche sinzoyirya. Baka niyo nzoyitekera. Bitware mu nzu wasuye. Akira yibike. Yitware jinda. Akira yibike. Ah, iri ku isahani woyitinya. Ah, ndayifunga umunwa berora. Urazi ntego hasi. Bizana yo. Bora yarabinyagira, ashaka uzobishona, uzobivarira muri ino zero, muri ino. Ubigiremo ikirago. Ikirago. Erega imateri ino ntizishika. Je mbona n'ibi byose byuzuye ngaha. Karibu mugabo. Je ndabona cyato ubworozi bw'ubwo wabugwita. Ewe Simoni, karibu karibu. Je nashitse. Mbega agakobwa kawe ga Simoni kayagodoki Karahaye. Aha. Je ndagareka burya ari inzoya sha. Debo. Agaruka ari inzoya kweli. Debora. Sa. Ngo hano ngo uramutse umuntu benshi amavunja ntiyamaze, Debo. Amavuja n'ingendane. Uramutse umushitsi kakuze. Sha. Asha ayari muri ino nzu yoyo ngira na nyambara agasema. Sa. Debora, ngo hano ndaje. Ndakurindiriye si mu mugantute. Oya jera, ndaje. Debora. Sa. Kurega ibi nkurega Debora nibi kunywa isoni mu bantu ga Debora, ubu ntawe nkija kwereka iwase kumuramutsa. Kwishure batujije kuramukanya. Kuramukanya ukoresheje amaboko mu yandi. Heyo usanga avuye iyo ava agaca akora agaca aza kunkora mu rugo. Wasanga arwaye kurasha amacinya. Debora, ni sawa, reka turekane n'ibyo, genda unzanire imbugirita tuzana yaho. Nuko narayiriye. Je ndabigenza gute? Nza kumubarira iki papa? Ndaronse umugambi. Yambagitiri hejuru. Zana iriya nkoko kugira ngo agende ari ibya saa sita. Sawa. Uzi n'inkuru papa agira ku bandi. Uvuze ngo iki, Debo? Papa agira ku bandi. Anyice n'umugenzi wiwe. Nogira ngo mu kwicara biri kugenza. Oya, ngira uriko urafyina. Kandi Debo. ko ndafyina. Aho wicaye ni amagufa y'abantu, aha naho mu nzu hari ibiziga by'abantu. Papa wawe ni umwica? None ngo ndakwereke nawe ko yayikabije. Sawa, tugane unyereke. Tega. Nero kubaga kera ba. Yangu nendezanye umugeni, umushitsi wamba, umushitsi wacu arayitwara. Urimo kuri Debora. No nigeze kwereke nawe ko ari rukiza. Ivyo ni biki? Nibiki? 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 Simoni agira anyice. Ngo kwanza. Agira kwice. Kuri aka gacimbiri karimwo amahoro ama. Shira umutima mu nda. Nibiki? Ni Simoni yagira anyice. Simoni nzi. Ahubwo ngira ngene ntava asanga ngaha. Aha rero ntugire ikibazo, ikibazo cyawe tuzokimenya kuwa gatandatu. Sawa? Ntuzobure kuzuzanye yakaye ibikorwa rusange. We gahungu, shirira iyo koti mu nzu. Numva narushe, mvuye mu nama ya komine. Ndagiye. Ntusubire kwiruka. Uri n'Imana. Nuko wavutse mu miryango izi kwiruka. Nagukabanye two tuguru. Nibihera yaha. Yego. Ukijijwe nuko iwanyu muzi kwiruka. Nagukabanye ubwo buguru nk'icyapati. Nibihera yaha. Debora. Debo. Ubwo ndemeye ko ibyo warumbwira byose ari ukuri. Sinazakubwira ugaharira. Debora. Ubu ndemeye ko werekwa. Debora, ndemeye ko uvugishwa. Debora, ndemeye yuko ibyo uzokora byose ngiye kugufata nk'Imana yanjye, ahubwo ni ukuri ko Imana. Aho inkoko nyene yanjye iragiye. Debora, urazi ntibihereye aho. Ndagiye kubibwira segiteri. Inkoko yanjye zitegetswe kugaruka. Zitegetswe kugaruka. Ntibihereye aho. Akajagire mama ndakamusubiza. Aragenda kwa segiteri. Tugire amahoro, bashingana y'abafasoni gwaruka. Icya mbere, manje kubashimira ko mwitavye igikorwa rusange uno munsi, mwakoze cyane. Rero murabona aha naho turi mu rubanza rw'umuhungu Simoni, rw'umushinga nawe Simoni hamwe n'umuhungu wa Kaburaburyo. Murakomeye? Bora bora. Umuhungu wa Kaburaburyo Gerard, ni sawa? Si cyane. Rero ko mwituye intaye, ubu rero twagomba tubumvirize n'abanyagihugu bari ngaha n'abandi bashinga nawe bo mu Gatumba. Rero reka duhe ijambo umushinga nawe Simoni adugire ku muriro. Hama je bashinga ntaye bapfasoni namwe gwaruka mukoraniye ngaha, tugira amahoro. Je nukuri ndabashimiye kubona munyemereye ko nobabwira ibibazo vyanje hama mukabinkemurira. Hama rero bashinga ntaye ba Rutunga boro, jewe mugabo Gerard vy'ukuri yari umugenzi w'iwanje. Umunsi uraho ndamuhamagara ngo tujane muhiri wanje, umuhungu akibutura yari yavuye i Bujumbura nzaniye rwa rukoko, bya bikoko vyera bavyita vyimutoyi. Nca mbwira umwana Debora nti: "Uru rukoko urubike, tuzorubaga umunsi ntaramenya." Nca ntuma ko uyu Gerard kugira ngo turusangire. Gerard ngo tujane muhira, ndatora imbugita nja gukarisha hari inyuma y'inzu. Uwo mwana nja mbona yirirwa Debora yafyuye amaso, ni biki? Ngo ya nkoko iragiye. Ntawe uri mukuri. Umwana nshaka no kumuhaririza ko nagira ni ivyo gufyina. Erega ngo ndabe, nja nsanga uyu muja, nja nsanga uyu Gerard uyu ubona aranyaruka, murambabarira sisubira. Nja mbona uyu Gerard ni ukuri kw'Imana, ikirenge yakagatsinsiri kiwe kaba kakora ku gakomokomo arayirenganye. Ndamwiruka karansiga. Nashaka rero mumumbaririre ampe inkoko yanje canke ambwire ico ampigaho kindi. Wakijijwe no kunyaruka nagusigarana ibirenge canke umutwe. Urakoze mushinga nawe Simoni. Urakoregwa. Gerard, wumvise ibyo akureze, ubivuga ku iki? Nawe tubwire nawe kanzi. Tugire amahoro bashinga ntahe. Je murakoze kumpa ijambo. Iryo jambo naryo si irindi. Jewe umuhungu Simoni mubona ngaha ni umugenzi. Oya, birahera, intahe iraruca. Bakumuvuma. Uyu muhungu Simoni umunsi umwe arafata akanya, aricara, aratekereza, ategura akaganuke, arantumira iwiwe ngo tugasangire. Shitsi wiwe, umukobwa wiwe bita Debora yamahereza indero abana bo ku mutumba, anyakira nk'ikimbwa ihaze. Muri ako kanya ncicaye, baca bahiherera n'umukobwa wiwe, uyu mugabo Simoni mubona. Bagenda bariherera n'umukobwa wiwe. Hanyuma haciye akanya gatoyi, wa mukobwa wiwe nza mbona aje yiruka ngo uzi n'amakuru, ngo papa ngo ariko akarisha imbuga itagira kwice. Nanjye ndabyumvise ngo amugahundwe. Rya jambo bavuga ngo umugabo ngo apfa yihagararako, ndihagararako. Muga ntivyatevye na gatoyi, aca ajana kundangira aho se wiwe ariko akarishiriza imbugita inyuma y'inzu. Ngize ndahashika, abashinga ntahe, sanga ku by'ukuri wa mukobwa ibyo ariko aravuga ntiyabeshe. Mukamara ikigongo. Ico nakoze ca ndayakoramwo. Ubwo nyene nkirenga inzu, nawe yari inyuma n'igisu agira mbage, ca ndiruka, ca ndakanagara no ku mukuru w'umutumba. Ndagenda ku mukuru w'umutumba sa n'uharenganye, ca ndarangurura no kwa nyumba kumi ndayimubwira kugira ngo ejo nibambura kuri uyu mutumba baze bagende babaze Simoni. Sha naho kiroye kuba batakubuza ujya munsi ntwara inkoko. Nuko Tekereza Simoni. bica bigenda uko, ca ngenda kubivuga. Rero nagomba ndababaze bashinga ntahe, ndabasabe mumumbarize ko arico dupfa. Nyimba ari itongo dupfa, tubihereze ngaha nyene. Nuko jambo niritungana. Ntubona? Okay, murakoze mushinga naye Gerard, muhungu wa Kaburaburyo. Tumvise ibyo mutubwiye, reka dushikirize naye nyumba kumi nawe agira icyo avuga. Murakoze. Tugire amahoro. Tugire amahoro n'umutekano muri aka gacimbiri kacu. Twumvise ivyo mwashikirije abashinga nahe. Naho nyene mbona n'akavura kariko karatasura. Hama vyongeye nagira mbaze. Mbe Simoni, urafise ibirego vyemeza yuko ariwe yagutwaye inkoko? Debora gusa. Nta wundi ufise. Gusa. Umushinga nawe Simoni. Sa. Tugira amahoro. Yego. Umushinga nawe ibe Gerard. Yego. Yaranyivye. Cyane gose. Aranyiba inkoko. Yego. Iyo nkoko yayitwaye izuba ryaka. Basha, Narana n'umwana wanje. Umushinga nawe Gerard. Iko ivuga wewe iyo mvuga itafata uzoronka icabona uza uducabona. Nanje isura yanje n'umukobwa wiwe nyene Debora. Mwaburanye uti jewe isura yanje ni umwana wanje. Debora. Kubera iyo nkoko yatwaye Debora nta wundi aza. Uyu mushinga nawe Gerard nawe aremeje ati jewe icyabona ni umwana w'uyu ariwe Debora, nta wundi asura anyica nkiza niwe duhanirako. Ivyo muravyemera vyo mwese? Muravyemeye mwese? Aho muraryoshe rero. Rero ndabereke mwebwe iyo Debora niwo umwana wawe ko amwemeje amwemeza ivyo aza gusura twe turavyemera. Naje ndavyemera. Yego. Kuko nta ikintu twemeje nta yindi sura turonka, nta yindi sura twakurikirana, aza yemeza gusa ko ivyo bintu abizi. Murakoze. Urakagira Imana. Tugire amahoro. Nasasagare. Twashaka dusabe yuko utuzanira uyo Debora. Be ka gakobwa ka Yakobo Kabibi ni kari ngaha. Kabibi? Sa. Wa hano. Uramuzi Debora? Ndamuzi. Kanagara rero ku mihana yose yo ngaha kuri aka gacimbiri. Utuzanire Debora. Rega ni kakazi gahana abana. Genda niyagukubita uraza kutubwira. Sawa. Ajya bacira imanza. Ingo mwana, ingo wicara. Oya niyicara. Wicara ngani mumutamika ijambo. Wanje imbere y'abagabo. Ngaha, icara ngaha mwana. Tumbera aha. Tumbera ngaha. Urakoze mwana kuza. Yego. Mbeba wamenye ico tuguhamagara? Oya. Naco wamenye? Oya. Mbe nukubaza barya bagabo urabazi? Yego. Ujya ujyana iyindi ujya. Jana umugenzi wa papa. Yitwa nde? Wowe umuzi izina? Yego. Yitwa nde? Yitwa Gerard. Yitwa Gerard. Yego. Ah. Dawe wawe ngani ndi muraba bane? Umuyi. Niwe dawe. Yego. Mwana Debora. Sa. Ico twaguhamagariye ngaha. Dawe wawe na Gerard. Ya dawe wawe ayagiriza Gerard yuko yamwivye inkoko. Hama Gerard akagiriza so wawe ko wamubwiye ko so wawe umwicanye n'inzu mubamwo ari mu magufa y'abantu gusa. Wotugira kumuri ivyo bintu ukabitubwira urabi arico ubiziko. Ndumiwe. Urumiwe. Ngo mu nzu yacu huzuyemwo amagufa. Yego. Icambere coco papa si umwicanyi. Vuga vuga mwana, vuga, beyakumyora amaso ndawe, vuga icyo ni Oya, icya mbere. Ntutinye igiciro cya so wawe. Icya kabiri coco, papa si umwicanyi, kandi mu nzu iwacu nta magufa yuzuyemo. Amen. Ntutinye igiciro cya so wawe. Amen. Biramenyekana. Umwana wanje n'uwanje, naramwirereye. Washaka benshi avuga ibyo atazi. Ukuri kuramenyekana. Tekereza, Simoni. None twumvirizane, none kose twumviriza umwana. Kandi nsubiye kuri papa nyene, iyo mugenzi we nta nkoko yatwaye. Debe, Reka kumvunira urugohe. Yagiye he mwana? Debo, wowe uzi aho yagiye? Ndahazi. Tubwire, turi ngaha kugira tuba dutature so na Gerard. Tubwire aho iyo nkoko yagiye. Iyo nkoko nije nayiriye. Urerengera ko yose. Kandi n'icyatumye ndayirya. Debora, je ndaremvye mwana. Imana yagukiza, mama. Mwana wanje, wewe wamundemesha iminsi yose, ariko kugira mba kungeza ahanyerera. Debora mwana wanje, ndafite ikibazo kijanye n'ic'umubiri wanje mwana. Ikibazo kihema? Nagitewe n'abiwanyu na so mwana. Debora, iyo ndagusigira umugani, ndagusigira ijambo, uze urigendere aho ubona ameze uko umwana. Abiwanyu na so bangize uko, abiwanyu na papa wawe ni abarozi, abiwacu nabo ni abasuma. Kimwe no kuba rero, Debora mwana wanje, uze ubirinde. Debora, yaba abiwacu ntazagire n'umwe ahonyoza ikirenge ngaha, yaba ari n'umugenzi wanje n'umwe, bose ni abagesera gusa. Nakubwiye mwana, nibaza ko ntasubira Mama, kuvuga uko mama, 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 mavuga ndakumva mama, mama, yega nti ngaha mama, mama, ehe mama, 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 kutavuga mayega ndumva mama, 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 uragiye mama, mama, papa ntazashobora kuntunga mama. Nicyo gituma cyatumye ndayirya. Mama we yapfuye akubwiye yuko atamugenda azoshika ngaho iwanyu. Kandi yakize ambwiye ko abiwabo na papa, ukuvuga abavukana na papa, abo mu muryango wiwe bose bose n'abarozi. N'abarozi. N'abagenzi biwe bose n'abarozi. Umva, sinari guca mfata iyo nkoko ngo ndayibara. Jewe nakurikiza ibyo umubyeyi yambwiye. Ego mwana. Nicyo cyatumye ndayirya. Maso. Unanikamere Maso. Hapana. Ayo mvura irahamya. Mpaka sasa hivi unaogopa sana. Baba, mimi natoa.